Чыл сай пу туста «Хакас чирі» газета пазыныс пасталыбысча. Иди 1 июньнаң 10 июньға теере чарым чылға газета пазын салғаннар аны ниик паазынаң ал полчалар. Пӱӱл паалар 75 салковайға хызыл парары кӧрілчелер. Редакцияға анзы хызым даа полза, прай кӱстеніс хығырығҷыларның хайиин тартып алар ӱчӱн иділче. Тиксі алза, піс ізенгебіс, тираж «Хакас чирі» айлан килгенде кӧріндіре ӧзер тіп, сағам андағ ниме тың пілдіспинче, тираж тудылча, салығ нимес хозылған. Анаң ары ізенчебіс, ол «Хакас чирі» ӱчӱн хысхырған кізілер дее прайзы пазынарлар, таныстарын, туғаннарын тик чӧптирлер. Совет тузының тиңнестірзе, газетаның амғы тоғынҷыларына чоннаң кӧп чӧптезерге килісче. Хығырығҷыларның сурынызы хоостыра ол ӧңніг пол парған, олғаннарнаң чииттерге алынҷа страницалар сығарылчалар, аалдағы чуртас прай саринаң кӧзілче. Паза кізілерге чуртас сурығларын пӧгерге хабасча. Халғанҷы сығарыстарда учёныйларның тілге, литература паза тархынға чарылған істезіглері удаа сығып пастабысханнар. Пу пандемия тузында, хаҷан карантинде кӧбізі одырчалар, ибде одырчалар, редакцияда алар хоостыра пістің наа оңдай пирчебіс, аны ідӧк газетада кӧрерге чарир, редакцияның, «Хакас чирі» газетаның редакциязының счётына онлайн оңдайнаң подписка идерге чарир ох. Анда танызыңзар ол хабарлар хоостыра, редакциязар килбин, пазын саларға чарир, анзы редакциядаң алар кізілерге. Хазнаның пасха регионнарында чуртапчатханнарға хабарларнаң ідӧк интернетче танызарға оңдай пар. Пу танығ редакция сағамғы чуртастаң соонда халбинчатхан кӧзітче. Хакасиядағы аал аймахтарда тізең 1 июньнаң 10 июньға теере газета орындағы почтада пазын саларға чарир полар. Ағаа хоза почта тоғынҷылары кирек полза постары киліп, пазыныс иртірібізерлер. Альберт Кулумаев, Иннокентий Арыштаев, ӱнетін хабарларға.